Bon, alaitsika le resaka fitsaragna aloha atombokontsika amin'ny ankapobeny eran'ny Madagasikara ny vaovao malaza. Ny vaovao malaza mahita zaho resaka hoe tanke vahoaka mosary vahoaka makaty zany tokiko mora zany za raha io. Ny tokiko mora zany za raha io fotony nagnino atsika gasy globaliseko atsika gasy tsisy fagnahy raha zay volaniko isan'andra atsika tsisy jery zay tsy faly volaniko mamalia bonjour ty atao aloaloe fa za atao fara empaka ndraiky bonjour tsy mety vita. Donc atsika mba misy ajery atsika riavako aby mba mahaiza mangalataka mba mahaiza mizaha mba mahaiza hoe mandiniky atsika ny gasy zay olobetsika taloha koa tsy nandiniky tsy naheny karoko atsika tsy navy karaha ty bonjour mbola tsara fa atsika ndegny une poil de cul de mouche atsika pla atao polémique le raha akory mataonareo ivoatra nde nareo tsy mitambatra asegna mitambatra tsy mitambatra asegna mitsangana tsy mitsangana ino raha misy la vie est belle magnamiatsiny amizay. Orny matoa olo igny nagnano volontairement anazy nitsangana tagnatin'ny jaly folo araiky amby ary amby efapolo roapolo efatra amby tonga nareo ny jaly izy nagnano initiative fahinanany izy nitsangana tagnatin'ny tolona zahavatsy enyky ny ataony diniatseniky ny ataony fa anareo nahadigny 24 ans tagnatin'ny fagnandevozana gasy samby gasy navoanareo anareo tsisy vola anareo tsisy menimeny anareo tsisy nino agnatin'ny 4-5 mois anao mikaiky io niany zalahy ahazo volagna tsy leonao anao io niany koa fa tsy mazava aminao volagna gasy ho azonao volagna tsy leonao anao mikaiky io za tsy babanao wala za tsy zamanao. Donc tagnatin'ny 24 ans tagnatin'ny 11 ans 5 ans ro telo mirala mianaka ro teo nanjakanjaka namody vavatsika atsika tsisy masaky mitsanga niany atsika nahazo fahalalagna volagna niany atsika mahazo fahalalagna magnano raha mety atao magnamiatsiny ino fo manotadiavinareo magnontany baka za valia ino nitadiavinareo anareo koa navita namaha raha nahazo anareo tagnatin'ny 24 ans mandiana mitsangana vaha mandiana mitsangana tsisy olo manakagna anareo hitsangana kone fa fagnajadiagna fagnandevozana fagnambanimbaniagna nahazo atsika tagnatin'ny 24 ans 2002 jusqu'à 2025 eo tsy mora magnadosy zegny tsy question ka nisy tanky nisy zay za magnambara anareo eto za matetiky mivolagna hoe Madagasikara misy marin atsika misy sambo magnotany baka za valia baka za atsika misy marin atsika misy sambo ndraiky garde côte araiky tsy anagnatsika atsika misy bana basy Diego io ino raha misy ndre arma raiky tsisy io
ary atsika misy marin managna base marin ndray io ivato io bani ina misy io raha jiaby ny mpitendry rajoela raha valy managna ry rajo mampiany la guerre ko namboatra amitsika io agnabotsika io ne la guerre ny Moyen-Orient e za teto ny volagna izy koa raha tsy fandifasagna misily nalefany Iran igny nantreky ta Diego Garcia igny karakory ho atsika ande volagna koa nareo boka fanjakagna tsy miaro fanjakagna tsy mitsanga atsika mba kaza magnano jiry karaha io zala atsika kadalendro mitady sezy ro tsy nahazo sezy aby ro atsika ro soay orta agnatin'ny 24 ans io io namona atsika nagnandevo atsika non mbola ay fo mba volagna boka agnontania boka zahava boka azovy tamindreo tagnatin'ny 24 ans nagnandevo nagnabotry fanjakagna ny Madagasikara io mba miaro atsika tary tamitolona mba nitsanga tamitolona tsisy niana amizay ro moignoigny mitady sezy mahita tsy manjary ro karaha teo 7 taogno ro karaha teo 12 taogno ro karaha teo 5 taogno ino raha nataondreo nangorokarena nareo nisy ny volagna anareo nisy ny tete anareo nisy ny tomaigny atsika ty e peky raha raiky fanjakagna zegny hoe ivolagna hoe même une poil de cul de mouche atsika wa verijery aminakagna ran'zegny oleka anareo zio mimoignoignoigny mitambatra micontre zegny nagnantsinanjara non raha tsisy dikany agny atao polémique akadalendreo rodongondreo contre faky contre tsy haiko nino faky no izy ny Amerika ma izy de loso agny jery jiaby foagna aboko magnano hypocrite zay tsy ala amin'ny président Mikael nefa ny hypocrite jiaby hypocrite zay tsy misitriky zay mivolagna isan'andro zay manogna Mikael ary sisika amin'ny farany nino kiantra nino kidona zay miboakany fa tsy agny message fo publication fo aboko amizay olo mosary t'inquiète raha naviagna non mais franchement vous êtes incroyable misy volagna zay hoe les oiseaux fait son nid petit à petit voro miasa tragnonany mandeha mitselihely jusqu'à izy vita 24 ans etsika nijaly nandesin'ny ravaly managna fitondragna niadagna anao nandesin'ny radio rampianiny fitondragna niadagna anao raha Jojo navy teo tsy tohininy niadagna anao atsika tsisy ny vola nanginy koy karaha encore vontso wala hankagna miala te anao fo maregny ro zay mila état fédéral mitsangana mitambara miboaha zio tsisy olo sakanagna amin'ny vola ny magnasaha fo tsy mety ndraiky vie privé n'olo franchement atsika gogo vraiment atsika mbola tegna ny baribaro efa le fagnandevozagna ndraiky le fagnabadoagna nataon'izy telo miraha lata amitsika tagnatin'ny 24 ans mbola iny ndesin'ny jeritsika ndefa boaka non mbola iny andesin'ny jery ratsy raha mahazatry tegna ratsy raha mahazatra zahava impiry za eto ny vola même zandroko Joakim même Fabre sur 163 députés firy côté agnatiny ao plus de la moitié anareo maregny député aby reo volagna décentralisation io akoatra ny valilako afakandro Christian akoatran'izay tsisy mivolagna
ry sasany nagnano avatoro mitaky décentralisation iny nazo place amin'ny assemblée nanginy tsy masaiky volana firy sur 163 députés ne presque la cote député amin'io misy masaky mivolagna ao misy masaky mitaky ao ny raha ataondreo de ny hamono agnano raha tsy mandrava deux hoe amono président zay fiaignany mbola tsara tsika zay fiaignany ary mbola misy mifoagna tsy zideny mbilafo zay miravalo mbilafo zay mirajo mapiany mbilafo zay mirazozo sarosarotro aminareo ny voatra non sérieux sarosarotro aminareo ny hivoatra Java, Rwanda, Burkina Faso, Guinée, Java, Gabon, Zoya. Ni ovajery vahoakandro, ni ovajery peuple andro. Maresaka nazao antaore place nazy io. Fa io peuple anazy io manoagna izy. Ary anao fa tsy maregny les oppositions à Burkina Faso. Jiaby manoagna izy. Parce que misy le lalagna mifihy. Ary le lalagna tsisy olo mandika. Gabon, aia rojo. Guinée, président tany voatsela, aia rojo. Agnisan'ny manana site lehibe indrindra en Afrique resaka fitrandragna pétrole. Guinée équatoriale. Aia rojo. Fa atsika le poil du cul de mouche atsika moi ratsy toetra ratsy raha mahazatra. Ratsy raha mahazatra. Fotony fa donto verijery foagna tagnatin'ny 24 ans nandevoziny reto nitondra atsika teo telo miralaro. Ziska ta fombandrazagna fanidadiavy tany masiny dadiavindreo na lafindreo atsika mbola gogo fo. Tsisika hoe atsika zalahy itsangagny fa mafy raha nazo atsika tagnatin'ny 24 ans igny. Navandesana ny vokisagna vandy. Nisy niaro anareo karaha io reo tagnatin'ny 24 ans io. Aseva miboaka io olo niaro anareo karaha io tagnatin'ny 24 ans. Tsisy. Zava baka Iran. Tsy haiko anareo na mitandregny vaovao. Zava Iran baka. Niravaindreo ry institut-ndreo jiaby. Parce que tsisy mba hoe institution raiky miaro vahoaka. Niravaindreo. Nefa ny olo mbola agnatin'ny guerre mafana niravainy institution jiaby. Député, assemblée, sénat, diable, niravainy. A Iran ndao zao. Ny tsika vokisan'ny député vandy atsika de manginy. Hararavainy io tapaka ny fifandraisagna, tapaka an'izay hoe ary amin'ny banque mondiale FMI. On s'en fout. Ariagna atsika alafinareo io ke. Fanagnana amin'ny Madagasikara alafinareo io ke. Nde miaro arena kibony tany tsy vitanareo. Miaro vahoaka tsy vitanareo. Kitsindragnanareo ravagnana.
nefa edy malo hoe compte nefa le compte est bon anareo zay za io tsy masaiky mivolagna sérieux raha ambarako anareo za misy mikoragna miboaka miaraka amindreo namako vaza aby reo rabe aby reo za mivola amindreo amin'ny agny tsisy député tu es sûr ben non chez nous il y a pas de député chez nous il y a de putains et de putaines président fa magnano tous les moyens sont bons atsika kadaleny menagigo ndraiky reto dinosaure tsy masezy mitadiny mampalahelo atsika zalahabo koa mampalahelo zahava rozy io mila andeha agnano raha tsy mandrava deux logike zegny aminareo atsika zegny iegny amin'ny famono fa atsika samby atsika mandeha ela atsika vonegna mandeha ela atsika vonegna avy mipangaro avy amizay mpangalatra mpandafitany razana mpagnondragna vola mpagnondragna rem-pirenena atsika amizay manginy firy rem-pirenena nagnondragna andreo zay o fagnadediagna mandeha nibiagna fagnadediagna tsisy fakomaly mipira nandalo taminay tambaribe to oh miambigny juge vaovao oh miambigny ro tompiny place vaovao ndraiky nisy enquête nandeha to ndeha vazana agnondragna volamena 40 et quelques kilos igny ndraiky affaire torti aminay ao ndraiky nandeha tsara nandeha fotony ino tsikitra le pesos manjaka ino tsy agnanaovagna izy zahava raha nandalo zao io anao fa tsy meta kolokolo io za tsy mivolagna 100% niala fa mi tribunal Antananarivo ako fa tsy izy anao ndea zao zahava raha nandalo zao amle kabary fa ikasa mono président Michael niboaka ny didy fa anao mandeha lalakoty baka zahava baka tribunal lalakoty ary tsisy tribunal miboaka zegny mangalatra koa midrika prison ny mpangora-pirenena mandeha zegny fitsaragna misy lakoty normal amizay lakoty misy fitsaram-bahoaka normal atsika tsy omba mizaka raha koa raha ataony namandro atsika africain reo magnino ro mandroso aboko anareo vola za tsy tia africain za tsy tia ro misy jery ro tia tandro fa no goko tsy tia ro fa ro misy jery za mitia ro parce que ro même rahina tous les moyens sont bons ro miady tananandro maty koa maty fa atsika mampalahelo toetray ka eto aleo baka tandrignesatsika le didiny boaka za teto nagnambaranareo iza la io tsy marigny monsieur raha fagnambarana voilà izake niboaka izy za tsy moasy volanko aminareo za koa moasy za nampanjary egninaka napiadina egninaka za nandeha taminaza za nivolagna aminaza za mila temps hectare amy la lune za mbo nandesindreo amy la lune bon ty place tiako amy la lune eto satria fotoagna zao boka anao fa afaka mivanga place amy la lune anao mandeha amizanaza fa za tsy andeha moriky namako olombelogno karaha za le biby tarimeko fo tsy voriako contraire vilomiko ke aleo tandrignesatsika ny fagnazavagna ary ny didiny boaka naboaka ny avy eo amy fitsaragna ambony Antananarivo madame Rakotiniaina Narindra Naval ao amy justice ny Antananarivo nikasiky igny raha tsy aiky andeha mono président Michael
Ny raika amby telopolo ny volana marsa enina amby roapolo sy roa arivo no nentina teto anatrehan'ny fampanoavana ary natolotra ny mpitsaram-panao fanotorana ny olona miisa 13 izay voarory tamin'ny raharaha fikasana ifofony ain'ny filohan'ny fanavozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy anatanteraka fanongana mpanjakana izay efa nomanina nandritra ny fotoana lavalava. Anisan'ny konkonina sy nanao ny fandaminana rehetra tamin'izany fanatanterahana ny eloka bevava izany ny colonel Patrick Rakotomamonjy. Izany dia tamin'ny alalan'ny fikasana ifofo ny ain'ny filohan'ny fanavozana ny Repoblikan'i Madagasikara. Tao anatin'ny fanadihadiana no nahitana ireo fifampiresahana izay ny fanaovan'ireo voapanga tamin'ny alalan'ny someso sy tamin'ny alalan'ny afatra miafina tany anatin'ny WhatsApp. Nandritra izany ihany koa no nanaovan'ireo voapanga sasany fiekekeloka fa ny vola 20 miliara ariary izay hita tao anatin'ny kontin'izy ireo no hoentina ampiasaina anatanterahana izany eloka bevava izany. Marihana fa nanatanteraka fivoriana matetika ireo voapanga ireo ka tao anatin'izany no namolavolan'izy ireo ny paikady rehetra izay ho atao. Ny fisavana ny tranon'ireo voapanga dia nahafahana nahita vola sy fitaovam-piadiana maro. Tsara ny manamarika fa nisy ireo manamboninahitra izay anisan'ny voarory tamin'ity raharaha ity ary ao anatin'izany ny jeneraly iray izay efa nidina an-dalambe ka naneho ny fahavononany hanao fanongana mpanjakana. Fikasana ifofony ain'ny filohan'ny fanavozana ny Repoblikan'i Madagasikara, fidirana anatin'ny fikambananjiolahy, fiazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna ary firaisana tsikombakomba izay samy voatondry sy fahaizan'ny fehezan-dalàna famaizana no anenjehana ireo voapanga rehetra ireo. 12 amin'ireo voapanga ireo no nampidirina ponja mandra-pahatonga ny fitaom-pitsarana azy ireo. Misy ireo izay mbola karona ka efa namoahan'ny mpitsara mpanao famotorana didy mampisambotra. 20 miliara ariary andendatsahanao fahignana ny namanao. 20 miliara ariary andatsahanao fahignana ny namanao noho ny fitiavan-tsaiza. Andeha hivarotana Madagasikara, andeha hivarotana rem-pirenena, andeha hivarotana ny malagasy. Mba diniany ndre jodasy 30 fo vola 30 na madiny zanaka an-dragnary fo nagnakory ny afarany jodasy. Fa ninao 20 miliara ariary asakianao nagnano fagnambaragna tatreko firy satria anao mila monina manao soi-disant anao tsisy aignatra en tenue de combat miaraka pe amin'ny tratranao kalaky ny kova taezagna anao mitsangana fara que 20 miliara d'ariary tsy e firy anareo mizara io andeha mononareo namanareo gasy karanareo satria nagnino fotony lakoty mitondra zay boka namononareo raha tsy mandrava igny zegny namononareo sy bongy igny ary zegny nagnanaovanareo empêchement professeur zafy mandeha pedanagna aby reo jiaby. Noho nino hivarotry fanagnam-pirenena, noho nino hivarotry Madagasikara baka ho mpanarivo tsy maivoko magnano fiaignan'ino fiaignany ankodavitry. Zany fanagnambaranareo nangoela za ko tsy mikaiky la olo igny colonel zegny
parce que haiko tsy lo cerveau-nany le colonel zegny naveo koa izy volagny hoe raha fagnambaragna Patrick zegny haiko agnaragna anany karaha raiky io 70 ans io raha mandefa io raha valy managna mariky namonoagna ry azovy lahy Gaston regny fôtiny tsy lionareo hoe fa zay ela koa zay fa kajo amin'ny fagnandevozanareo zay apitrano décentralisation izy io koa décentralisation tsy midika hoe ke napetraka anareo vahany mafy hoe zay tsara raha tsy jery karaha anareo ne raha tsy jery amin'ny alakoty fa zay tsy raha tsy jery aminareo kone fa noho zay kajo hempaka de aleo samby mitondra nany fa aza fandesagna olo société fulany mampiasa olo maro Madagasikara karaha manareo ohatriny mivolagna baka karaha manareo ohatriny varimasaka zaranareo mahefatrano zaranareo mavidy gonimbary zara zanakanareo mandeha l'école zara zanakanareo mihina marandraigny l'hôpital tsy azonareo société nazy maro mampiasa olo maro volagna baka valia baka izy mahazo milliard par mois nde izy ataoko hoe milliard par semaine anao mahazo ohatriny 1,5 million 2 millions par mois mba mandinika atsika mba mieritreritra atsika marary atsika atsasika karaha matsika falany amin'ny dokotera ndraiky pharmacie dobotrosa amin'ny tragno amizay dobotrosa amin'ny épicerie ary amin'ny dokany ary amizegny hoe ary mitrosa amin'ny babitrosa magnefatrosa zegny tsy dinitsika ireo fa magnano fitaitaizam-partany andeha agnabotry anareo andeha tsy ampisy jery anareo aloso anareo ireo fa namona anareo tagnatiny 24 ans 7 ans raha valy managna 5 ans raha jona mampianigny 11 ans raha zozo mbola agny fo oleky mitambatra mitsangagna maneo hoe zay miaro président ne magnanaova karaha zay koa miboaka ito hoe zay tsisy ola sasay anay volagninay koa magnaratsy mamango aminay ke eto isarako madame Narindra Naval nagnazava ny volagna fandehan'igny raha tsy aiky andeha tondra fagnambaragna Patrick re ary ro ne tsara eka roe telo amby folo agnatiny fa matoara ainy isy maro agnatiny ao matoara sasany ato mody tsy tokony io to place azony tokotima tsy tokony io azony zegny hoe vigny hoe tsy tokony parce que ro jiaby complice araiky fôtony ino zanaka lakoty mitondra misy ajiry atsika zay ndraiky mivolagna fo io koa nalendro aminareo lombolombo raha nataony raha zozo igny ataondreo nareo avy io lombolombo mbo tsaroanareo aia Joakim zay aia anadako Fabre zay aia Zouk be zay amin'igny koa fa manginy koa zay mitokiky zay amin'igny koa fa magnano la belle vie koa la vie est belle koa fôtiny zay koa fa komasy moaka baka fa fitiavane tany raha zany fitiavane vahoaka olombelogno karaha anareo zay mivola zay magnambara anareo atsika mila magnano karaha zegny atsika mila mitsangagna mitambatra atsika mila miray hina fa anareo ndraiky antibavy tahitomaigny nakafa nambarako baka andeha vacances ane zay za ty ala vacances za magnano live fa cette fois-ci vacances naka za magnano de la bain de soleil
za mizakory mamadagogo zegny ô aza mandefa MP aminaka fa ignoreko naka fa ambarako tsy asiako blendre ao javely fôtony koa fa gogo za koa gogo ro jiaby club 48 ro député jiaby hitanareo ro 163 député ro adosiko araiky zandry la Christian Fakandro. Donc, c'est 162 députés. Caramène Club 48. Farouk Azam Famat. Si. 62 députés. Caramène Club 48 Mahmoud Vava. Azov député masaky miboaka mivahoaka ary. Togno aminakato. Akoatrany afakanto Christian. Azov député mitsika zo vola mikoragna zo rangona viany fitondrany président Makel masaky miseho vahoaka. Tsisy. Am télévision. Mampalelo. Zava raha misy aminay Diogo. Fanamiagna. Ino? Namiany président groupe atsika mijirama Diogo. 7 kilowatt. Magnino atsika Diogo mbola mijaly jiro. Magnino député tsy mivolagna la vérité. Magnino madame Kati anao tompon'andraikitra voalohany tsy mivolagna ino marigny ma misy aminay ao a Diogo. Député bory anao karaha fa nivolagna hoe fa niova atsika zao fa nahazo ino fa tsy nekinekilaiky montraka tieky fa afa nahita olo hitantagna le raha atsika. Fa firy-taogno loatra masy tie. Zay zafiny Zafy Albert. Zay zanaka Zafy Albert zay tsy madigny raha ela. Ambara zay la ino ma tsy ambaranareo zay la vérité. Io ne problème. Boko amizay zay mahazo dossier la vérité bakagny publienay volagninay eto. Anareo amizay magnamiatsigny zay koa miambigna anareo gn'ambarana la vérité. Fa hene, fa regnine kabary mandalo amy Jiramany Diogo io ambara zay. Karaha toko zany volagna Jiramany anosy be. Ino raha nandalo amy Jiramany Ambario be. Ialako tsigny aminao directeur an Jiramany Ambario be fa tu me prends comme un con, mais c'est toi qui es le con. Ina misy ni volagna le Jirama problème ria japala za. Nangalanareo vola, on nangalanareo 10 millions, on nangalanareo 15 millions, 20 millions, 8 millions, 6 millions olo, anareo le neha. Tamvahoaka hoe aty misy jiro mora. Anareo tsisy poto, vahoaka ny vagnanga poto. Anareo juste ny tire câble nagnano installation. Boko olo andeha tapanareo motro. Ampidiana motron'olo volanko aminao directeur an Jiramany anosy be. Fa za koa nagnaboaka dossier-nao nga. Anao fantazafo. Olo andeha angalanareo 15 millions, 10 millions, 20 millions, 8 millions. Andeha tapanareo motro. Iro tsy tapaka magnefa motondro esika fanjava. Ino raha niboaka, lo boaka ko eto koragna. Ino raha nisy. Nivory ro tamy la mairie to ndraiky vahoaka ny Japala. Anareo marigny nagnefa tamy raha ty fa anareo tokony magnefa ndraiky. Magnino mareo mpagnifainareo ndraiky. Azavy aminaka, azavy amin'ny télévision. Atsika anosy be koa misy télévision e. Anao directeur an Jiramany Ambario be. Anao koa fa tsy mavita asanao anao miala. Nagnatsoagna anao baka ambanja tsy fahaizanao. Midira amy télévision aminay ao. Azava ino antony.
olo fa napaignifainareo 15 millions 6 millions ni acceptenareo ni installenareo jiron'olo nandeha ary ro nagnefa par mois magnino ny andro andeha ataonareo agnatin'ny maizika parce que andeha agnanaovanareo raha bika mitrotro asa toa karaha zegny fa oaka nga ary eto za mitodika amin'ny ministre ny énergie zava mariny raha zegny monsieur le ministre fa koa mitoira karaha io diso amin'ny Ambaribe ao nga io alohan'ny zany nonogn'ny agnarananao nga ny kaiko boka izy fa tsy mamaly eny zany de agnadary izy anao ambaranao ambelako salama ampitiana motrin'olo volan'olo million igny ambaranareo moramindro fa nisy olo vonen'olo araiky ao zegny raha tianareo honneur aminareo mijirama hoe misy olo maty ary jiramany Ambaribe volaniko zegny tsisy olo magnefa indroe installation tsary nisy zany asa amin-draha zegny ze efa niantoko poto ze efa niantoko raha jiaby juste nareo navy nanangana nagnapetaka nagnano installation 8 millions 15 millions nefa nareo vola hoe jiro mora banda bruti jiaby jiramany Ambaribe agnaran'izay zay misy député zay misy maire azafady za fa tegna tsy tia volagna anareo remy raha lareo fa raha ataonareo ndraikindraiky mandreraka trop loatra raha nataonareo mijiramany Ambaribe amin'ny vahoakany Jabala karaha zegny tribunal resaka affaire en tortue magnino tsy mandeha jusqu'à niany nefa ny zava raha nataony madame ny narindra na vola ty iny tsy mampivolagna anareo amin'ny tribunal Ambaribe resaka tortue ndraiky iny volamena ny vazaigny nareo mikonokononao normal anareo nagnaboaka odon amin'ny 65 millions Tananarivo agny amizay izy moignoigny hoana agny reo Belgique aboa dossier-ndreo amin'ny tribunal police gendarme Ambaribe kolikoly mbola manjaka amin'ny faritry nareo firy taogno namorognandreo olo aby reto 15 millions zegny 20 millions zegny nde nareo miasa mijirama ao fo kolikoly azahoanareo 20 millions agnatin'ny fanjava raiky mba asa toa karaha zegny le vahoake anareo misy vola riagnan-drano par la fenêtre fa le peuple ro maheviko vao mahita tongo ro mahavory 20 millions 15 millions 8 millions fa anareo kolikoly nareo ni azahoanareo zegny ahifanareo deuxième bureau nareo ndraiky sagoatranareo jiaby kotsatranareo jiaby asa toa zegny vahoaka ke eto za mitodika aminao ministre ny énergie zahava ary tsangana raha zegny le plus vite possible fa za koa nagnaboaka dossier ny jirama io Ambaribe io mifantaza fo ro mpiasa jiaby maresaka kolikoly ao ary eo misy kenkirery miaraka miasa amin'io jiramany Ambaribe io anao zay nde gnano installation rano na motro anao tsy mahazo mivanga matériel antany hafa koa tsy amkenkirery araiky fo zahay moa forcé nareo parce que complice nareo jiaby zegny raha misy aminay eo ro nivory tary niaraka vahoakany Jabala regny to tamy la mairie to ary efa magnefa nareo dadilainareo ndolaigny fa nareo mbaranareo mbelako salama na amy tribunal na amy police na zandary na amy jirama Ambaribe nareo tsy ambelako salama parce que nareo magnandevo zay loatra ampiara lalagna fa io tsisy zanak'ankalo hafa donc za tsy gnamianao délai directeur ny jirama
ny Ambaribe. Fa hainao tsara be fa za mahainao rango anao tambanja. Fa za ko nagnaboaka dossier-nao depuis Ambanja jusqu'anao nafindra Ambaribe. Mbo tsakarenao lalagna mody aminao roa mitsaka 45 minutes aminay io. Et comme non, résoudre problème vahoaka ro. Ro koa tsy nagnefa compte, tsy nagnefa motro. Oui, d'accord. Fa ro nagnefa motro par mois. Mbola ino koa vola ndeha tadiavinareo amindro. Cool baka zegny. Agnarany amizay biankony biafigna faseny. Ino biankony biagna faseny. Nde fasenao cool mbola manjaka. Zany hoe tamin'ny voalohany fa mivolagna teto. Monsieur le Président, olo andeha petraka anao aminay afasenao aseva mitandry fa izy koa tojiko, izy hoaniko manta izy io. Firy raha nandalo zay tamin'ny afaseny. Misy volagna nataony bianko. Parce que tsy kombakomba raiky. Niaraka nipetraka reo fa nipetraka le problème ni wifi. Io faut que électeur carte jiaby tsy mandeha, olo jiaby tafaseny teo tsisy wifi. Débranché-nareo le raha ni déconnectiavinareo angalanareo pièce osin'olo. Zegny raha nisy tao. Masakeo fa matra zegny anareo. Bianco vandy reto. Regny aby ko raha tokony ravagny. Député, Assemblée nationale. Bianco, ACJ, CENI, ACC, reo tokony ravagny aboka io IGE, inspecteur général d'État. Reo tegna mamotiky ary mamono vahoaka. Reo tokony ravagny. Ke eto tsy ny Ambaribe raiky volanko. Mitaregny même chose Ambilobe resaka Jirama io. Ambanja tsy volagniny. Diego boko fa izy hitatsika io. Monsieur Sandre Bourré, embarrassez la vérité. Nataonareo nino moteur na mihaino président ho an'ny Diego. Ny an'ny Diego mbola matomotro. Anao mitsy monsieur député Boura Réglage mivolagna fa efa tsy ohatsony ny elaiky fa nahita mpiara-nombinantoky hiaraka hiasa amitsika amy resaka Jiraman Diego. Ny any ny raha misy Diego Night. Diego Binait zegny misy aminay agny. Diego Mahiziky. Zay hena tany président volagny président. Tsary reko raha zegny izy fa nandeha le moteur 7 kW na miagnaro agny. Zegny fampizato. Misy moteur nalefanao. Si misy moteur nalefa Diego. Monsieur le député Bourré, embarrassez nandeha moteur io. Nataonareo nino? Député à député. Nareo député nareo députant. Tsisy raha pare. Keto za magnambaranareo vahoaka Diego. Mijotsoa amy lalabe, andesa pancarte. Aza mamaky tragnon'olo, aza mandroboka dokany fo. Magnanaova karaha toany Taninarivo, roa pneu, sakana lala, tanky tsy mandeha mototsika, ndraiky rano. Fa moteur fa namiany président. Nareo zatra toetry ratsy nazonareo tamy raha Jojo tamy raha Valimana tamin'ny hery tay. Président miasa tsara, magnamia raha ho an'ny vahoaka, andeha lotovinareo. Zay ne volanko aminareo vahoaky. Anareo mba misy ajery, mitsangana, mitambara. Nino raha nambaran'ny professeur doyen René Rasolofo tamitsika Tankarabe. Efa fio araiky atsika Diego province. Ça va Ediana. Non? Mbola gogo tsisy jery. Ataova amy Taninarivo boka. Za boka ro. Miaraka tsy mirety 10 minutes motondro ro fa milalabe. Non? Tsika. Motro tiaty tsy mandeha. Maty koa motro tsy haiko lera andeha azy ty. Bravo. Volagny Boura Réglage ndraiky Madame Katy zay mijery motro nareo na miretra na tsy miretra. Fotony tsy mitambatra tsika. Tsy
tsy miray hina tsika, tsy miady ho an'ny avantage tsika ro miasa loha amizay. Ireo tsy andeha asa loha aminareo amizay. Mariane volagna zany ndraiky imo Joakimo mba misy ajery atsika zalaboko. Union fait la force, fa ela zany volagnanareo raha zegny teto, fa ela koa terme io logon nambariko anareo hoe union fait la force natao atsika ohatry zay fa tafiboaka fa ela ary fa ela koa nandrongana ny raha zozo fa tsika gogo. Hoe amy tenenareo boka zany ry Joakimo, moteur na miagna atsika agny karaha zay ambario beo na miagna moteur. Za fa nivolagna tamin'ny andra navian'ny scanner tamin'ny eto, io tsy lion jiramatsika io io koa tsisy moteur, nagnamia moteur fanjakagna itondragna scanner l'hôpital be nambario be. Miamby ny technicien baka Tananarivo i-installer moteur. Non, ka ianareo za i-installer izy, ka ianareo ta tsy mila vola panjakana, ka ia za i-installer moteur io andiana scanner amy l'hôpital. Non, mila miambigny tsy haiko technicien tsy haiko nino baka Tananarivo andeha i-installer moteur fa namiany fanjakagna amin'ny ambario be eo ampandehanana scanner ndraiky hitondra l'hôpital io. Oh mon Dieu Seigneur, zay ne nambariko anareo teto e, zay raha nambariko anareo teto. Teteka tsika ifitsy amboy mbo ikaiky ro baka Tananarivo angosako anaday mbo avy raha zegny. Technicien jiaby anosy be ao tsisy me mi-installer zo zala fa miambigny baka Tananarivo. Technicien jiaby Diego ao tsisy me mi-installer moteur an'ilefany président fa miambigny baka Tananarivo. Miambesa koa Tananarivo manasa vodina roa. Helijery atsika, vraiment atsika helijery. Normal atsika sasayan'ny ravalimanagna, potiny atsika tsisy jeriky. Koa fa aizatsika mikoikoiky mikoakoaka amin'ny Facebook eo io, na aizatsika nitambatra. Andray ravalimanagna tsy masaky mandeha amitsika agny. Tsy sakiny. Mais oui, zany frère Joakimo za fa naregny raha io, za niambigny député ivolagna. Non, tsy volagny bora réglage hoe fa moteur na miamy président ko nave. Namtany amizay président, non raha io tsy nihitany agny. Aboanareo zay moteur, ampizava oaka ny Diego, aia moteur na miamy président. Fa nareo kaza mamorery président zala. Atsika Diego nazo moteur. Miambigny madame Kati ndraiky bora réglage za ivolagna moteur zay. Nataonareo ia, nataonareo nino. Aza fampagnano karaha io tsika zala. Io ne aveko volagna isan'andry, les places koa fa hainao tsy lionao, avant nanao agnano jeu l'honneur, je lève la main. Tsy lio koa ameza olo malio izy, miala. Anao ne tsy tiregny olo mandeha io, tsy tiregny tenda. Karaha zegny anao, ambily be ambanja, ambario be, koa fa tsy anareo hitondra jirama, miala. Maro koa jeune mahay polytechnique ny boaka e. Fa tsy andiamby olo baka Antananarivo andeha imonty moteur
non incroyable za tsy mety ambony donia koa tsy Madagasikara fo misy raha karaha zegny normal atsika andeha vozondromo zay angely atsika amboy miambigny baka Tananarivoky miambesa ho hitanareo miambesa ho za fa baka ro mitambatra kone toute la vérité que de la vérité amparanenareo eto non tsy jerenareo ayanta misy kawita ayanta misy lambahoany ayanta misy bioragna ayanta misy bisofy ayanta misy ame azovy Abdalamena Sofy zegny mampilingilingy atsika katy toaka fara mapa azahoatsika velitegna itsitsangana atsika non franchement atsika tsy angana tahaka Afrika Tananarivo za zavaro miaraka ro tsisy motro lalabe parenro jiaby kory tsy miretry motro tsy mitsangana jirama aza mandrobadrafo aza mamaky magazin namagna fo aza mandroboka fanagna nama ataova ampilaminagna ndrotaka na ambario be na ambanja na ambilo be na sava na diogo allo hitaniavany eo ke isorako za miambigna anareo ambario be afitsaragna tortue volamena za miambigny bianco ambario be anareo koa tsy namoaka iovolanko aminareo intsintseko eto anareo jiaby aia zala olo fokon'olo tanàna raiky ny ambario be mivola donc misy io fahavalo nidika prison marandraigny après midi 65 millions ny fegna priky Antananarivo izy normal zegny aminareo zala mitodika aminao za madame Fanirso Ranabavy aminareo Tananarivo agny odon io sambora ataova vide recherche fa io dahalo numéro 1 koa nisy raha menabila 1 raha menabila 2 tamin'ny ambario be odon ka misy sambora izy baka kaza mipody ambario be ao fa izy viteko edy nakafambarako anao odon mipidiana ambario be ao za mampizanao zandry atsika tsy mba tonga saigny ro fa mitambatra ro fa miary tanànandro ro fa miary tanindro leny vai no atsika eny gogo eny fo ayanta misy kate ayanta misy biorgno mampalahelo atsika za va io mitoy koragna itrika mifombandrazagna za teo nivolagna rond-point ne bazary io iene nagnabaribary hoe diadiavine razagna anareo fa tsisy valeur akory misy nasaky nitsangagna atsika zao nataondreo koa raha io zao mbala velo hanabaviko lindany volagna zegny tantaran'io ambala velogno rond-point io non ro nagnano amin'ny atiavandreo izy mba ajaly razagnan'olo zala tsy adalagnany razagnane olobe-nay nagnapetraka ao rond-point tambala velogno tsy adalagnany razambe-nay mahazafy ny fotsy ndraiky mena zay nisy any rond-point tabazary bario be même io rond-point ankarabe io misy asigninany zo tsoko mare zo ndeha rovagninareo ndirobatinareo ndeha anaovanareo stylenareo koa io eky nareo azony damby ataova ankarabe boka izy foka fa mamango anareo isan'andra ifasy eo ndraiky mahavavy io atsika tsy mety misy jery zala tegna foagna amin'ny ankity asasain'olo olo baka avatra
tsisy jery atsika rodo nefa natsika ny farany tia magnasa olo amy razana atsika zo amizay diadiavin'olo amy razana sosoasabedy amitsika iny baka marandraigny baka razana io atsika zo amizay diadiavin'olo amy razana izy boka zegny raha ataonareo fitaritra ne pody fitaritra aminareo io valy mifontriky niny fontraka atsika mba misy ajery zala managna tantara anazy io rond-point na mbala velogno io isorako raha nabavilinda maro to aminareo baka nivolagna hoe tanao raha tsisy dikany amy taniandreo zoky be ty ma baka ia marina tsy ny fiaviany zoky be ny important zoky be baka Madagasikara nefa maly zany découvre Madagasikara aloha zany découvre Europe tanàna nakatseniky ny anarako za vo nianatra tanànan'olo kenao koa nagnontany zoky be ma baka ia za baka Madagasikara ndero ministre tsy haiko député ro maro amindreo io tsy mahay tanàna haiko koa mbola Madagasikara kenao koa tia ia za baka Madagasikara za zanaka za taranaka ny diana za baka Mbaribe za baka Mbanja za baka Mbilibe za baka Tsarakibanina Agnivorano za baka Rosimbariny Diego ary mbola misy la famille koa baka Bobomby ndraiky Namakia Tombata anao koa tia ia zovy za fa razagna anakatsy ataoko ambany raza la aza atao karaha io raha Ambilibe Mbanjany croisement économique ny faritra varatra anao avy Ambanja anao tsy mandeha koa tsy andeha Ambaribe rond-point io anao avy Ambanja anao andeha Mbilibe rond-point io manakasy ny rond-point na Mbalavelo fa tsy société araiky hoe mpitsabo kakao mpagnondrana kakao andafy misponsorisé nareo ka hoe aravagna rond-point io ataova sariny kakao io na ino tsy nataonareo sariny dadilainareo tio mampalahelo le toetsaigny anareo mahita firy taona nisy any rond-point be io Arc de Triomphe en Europe io rond-point farany maventy Arc de Triomphe koa fa matra za mifamara 32 croisement aminazy io 32 za koa tsy diso aitsia parce que 15 ans 16 ans 17 ans za niasa Paris io Arc de Triomphe croisement jiaby miboaka aminany io miboaka amin'ny arrondissement jiaby Paris est-ce que ndraiky nandeha nataony vazaha hoe nadosondreo rond-point ndreo non ajiandreo randreo place nation misy rond-point ry tsy potendreo place de la république sady place izy ny rond-point tsy potendreo parce que reo misy jery patrimoine reo fa tsika tsisy jery vazaha magnampetsika pesosy arodagna io fa ataova sariny kakao io razambenao zegny tsisy jery fa le vazavy ary magnambany razagna anao ny misy jery la même chose Ambaribe rodagna io fa ataova pisoara io rosy le gogle tsisy jery nandrongagna raiky tambaribe niany amizay ifondrazagna mamango ro ifontany alehilony tany ro lany fagnay Ambaribe razagna n'olo kony ty hoe pesosy andeha monoanareo razagna anareo zala aboko anareo aligny avy amizay afanjava io may afanjava tondregna afanjava tsara andeha ngataka razagna anareo poten'olo
anareo boka mivola fa anareo misy razagna aminaka anareo tsisy razagna. ndao nareo Tananarivo, nareo mety anosy ery poteny Tananarivo, io tsy potendreo io amamasy io croisement ny anosy be ny Tananarivo io marikitry bureau Sénat io zahava io rond-point zao io Carlo Max misy la olo mitana non ampefilo ary Carlo Max za ko tsy diso ya ampefilo aminay ary rond-point Carlo Max misy tsangabatony Carlo Max io maro tsaiky betibetiky tsy mahay hoe azao Carlo Max zay natao io statut nany ndraiky robatiny bory zany tsy robatindreo io amin'ny place Sénat volanko io zava io kolokoloendreo diovindreo fa nareo tsisy jery nareo patrimoine ndrasagna nareo ny robatinareo zala anareo misy fagnahy mampalahelo le toetragny tegna mampalahelo. Atsika mandinia mieritrereta mitambara amizay c'est le moment le dormeur doit se réveiller, union fait la force zay firambarako anareo. Matoa ny ketriky handeha hamono présidentsika io baka rongalazo io ko nalendro volanko aminareo lombolombo raha nataondra joelanareo igny raha ataondreo jiaby mianakavy io. Rond-point io ambarako anao zandry za témoin vavolombelo io rond-point nambario be io taloha teo tsisy rond-point banja malalaka teo taloha mpanjaka koa fa ikabary agnano lamalama ndre reto avatsika musulman reto agnano ziara na agnano dahira teo banja malalaka bazary teo nohony ro re mianaday araiky zafiny fotsy araiky zafiny mena kozo be na avy baka tagna anambatra roro hoe tsy isiany ady ambario be de teo nagnanovagna fampiavagnana ro mianada zafiny fotsy ndraiky zafiny mena tambario be teo nagnanovagna vava nagnanovagna joro lamala raha jiaby natao teo vola mena vola fotsy sajoa tsy haiko nino tamban'ny raha igny teo tsy adalagnany dadila tsiragnana mandeha mpiadanagna izy kofa 26 juin tsiragnana tsara tsy mandeha ambario be mitsangagna mangataka io ary magnano 26 juin io pesosy mandrobadraha anareo boko raha fagnahy ambario be voanifondrasana isy boka io résultat-ne io nandeha raha jiaby tagnatin'ny raha io tamban'ny raha io iro fitondragnanay ambario be zao mefa andehan-draha zay ro témoin nandeha nakadalen'zao nakadaleny andilagna bitry oui poids io fataotsika rond-point avec pissoir et lumière en couleur na io tsy nataony amy deadline en italien zava baka en Italie anareo mahay en Italie firy taogno nitsanganan'io statut-ny Romulus et Remus ça vient du mot Rome le tsaika roe hambagna nampinonoeny vilominy fandroaka igny le loup statut nany a Rome io place be io place de Romulus et Remus nasiagna statut lava agnabo ary amizay sary loup mampinono tsaika roe hambagna igny Romulus et Remus ndraiky nikitiny italien io tsy sakindreo atao nefa anao koa tia ankany amin'ny italien
ataova rasy décembre ka hitany anao tapandro loha edy parce que marigny loatra les Romains étaient grandis par le loup, le Romulus et Romus naviany mot Rome loup fandroaka na melogno ro tsaiky ro ndraiky novandro tsy hovandro parce que tataram-piaignanandro tataran-drazanandro nitsika italien mandeha mandroboka raha tsika azony pesosy atao contrat des années mihitsy le raha mampalahelo le toetsaigny j'espère que ino rond-point nambala velogno tsy nataonareo zegny koa amindro ino société tsy haiko nino mpagnondragna kakao koa nagnandeha nagnadrabadrabanareo raha fitiavagna vola ty ngosana bavy agnadiadiavagna razagna za mavozo razagna anakay za mavozo razagna anakay zany za bivava magnena io mampalahelo tegna mampalahelo atsika amaraparagna ko izy mandeha mafotoagna ny lera atsika ikoragna tiako zala tiako Madagasikara tiako tegna hoe tiako Madagasikara ino raha misy ny raha misy vofako moaly zay za koa tsy diso non fako moaly talata no moaly nata amy tineny zany vola ministre ny nino zy tourisme zagnary sarotry mivolagna marigny hoe ministère ty tsy haiko tsy lioko sarotry mivolagna marigny Ranabavy Lily Rafarala nivolagna anao za teto Ranabavy rano tamin'ny gouvernement nisy anao taloha navy zao deuxième gouvernement anao mbola ministre ny tourisme raha tokony ataonao nasaiko novolagniny aminao tsy ataonao raha tsisy dikany andeha non andeha ietsika ty riavako aby Tamatavy mbola agnatin'ny jaly ny cyclone mahazo ro ministre ny tourisme anay mila hoe Miami Tamatavy andesoloagna Tamatavy 501 nagnitsy apetaka anao eo Jackie 501 madame ministre ny tourisme zegny veny important nefa nanareo timo nitsikera rajoela tamin'io ziska nareo mitimo nitsikera rajoela hoe boulevard Ratsimilao mila soloagna boulevard Rajojo anareo timo nitsikera raha zegny niany ndraiky anao nande tsy important vahoaka ny Tamatavy nataonao Jackie 501 nataonao Tamatavy 501 nataonao Toamasina 501 on s'en fout zegny veny important aminao madame ministre ny tourisme nefa nanao mila agnano hoe atsika mila mampitariky vahiny maro hidika amy tanàna io majerendreo agnaragna io ro tsy mijery za fa mivolagna aminareo amy tourisme vazaha ro tsy mijery raha karakara regny ro tsy mijery hoe ka andeha petraka amy l'hôtel 5 étoiles 10 étoiles 20 étoiles raha diany vazaha amitsika inino nature anagnatsika ndraiky tanignandra anagnatsika ministre anay aloha miala Miami Beach midriky Tamatavy 501 ao Toamasina 501 apitazy Jackie 501 io madame anao succès edy nivolagna anao za teto Ranabavy paky ho avy resony adidinao biafa plage aminay ry tsy mijirenao fa Tamatavy 501 raha non
normaly raha valy manana mariky raha mandeha fa mipete plomb mila magnampisa anareo ty mamy gouvernement nde nareo telo fo fa magnamerde zay vahoaka anareo telo ty mao io fa magnamerde zay vahoaka anareo io important aminao zay zalahy hely raha dinigny koa zay fa tsy mampandrano alignaligny grave madame la tsy maiky iny fitagna mety atao aminao karaha zegny ministre ny enseignement supérieur nanapetraka Tsangambady président tamy cure taminay tagny hoe ananganagna le raha tsy suitiny président zao Kazamahe zay ne problème anareo zao nde gnano PGE andeha vandy aminay vahoaka PGE nareo par ministère PGE programme général de l'État andeha hampavandy premier ministre ministre du tourisme PGE naka programme naka tamatavy miamia nde soloagna tamatavy 501 zay agnatin'ny programme de l'État nao madame moi kabaro io volaniko hoe anareo misy napetraka ao fa tsy leonareo le place ke zegny izy rehavako aby ny masaka anazoko naroso anareo niany simple volagnanay mitambaratsika lakoty magnanaova fio araiky atsika lakoty union fait la force azahoatsika le décentralisation fa nareo koa nde ambigny ro député aby ro tsy mijery anareo ro tsy miasa loha anareo raha mampiasa loha ro zao mbarako anareo raha mampiasa loha ro député reo parce que contrat nreto pétrolier reto tapitra 2007 ro zao miasa loha hoe ahazo gazoaly ro sa tsy ahazo reto député reto fotony président fa vogny fa tapitra contrat ndreo pétrolier amitsika reo président tsy andeha agnaty prolongation ndreo mizaha olo hafa mavita hitantagny pétrolier amitsika ao fotony nangorokarena ry Asineny sy ny forongony reto pétrolier totaly Jovena tsy haiko Jovezi Jovoza Jovoli zegny raha mampiasa ro député zio fa ro tsy asa lo aminareo zegny ke zegny izy raha avako aby isorako anareo nagnaraka jusqu'à farany ary mankasitraka atsika jiaby amty andra masigny jeudi saint amremo fa itsika vendredi masigny mipaka atsika lendi mipaka magnanaova fety sambatra aby atsika jiaby fa za aloha de baka lavitry fo za zao mizanareo manomboka amare za baka lavitry magnano ben soleil nakaza za mizanareo ay tany misy tany andrany afaka andra vitsivitsy koa atsika fanojy ay salut ciao bye veloma atsika jiaby mavita fety betsaka mahazo fahasalamagnany mahazo ahoa fahasalamagnany marary avita fety jiaby atsika jiaby tsy arary tsy arovy tsy ho azony loza ciao